Dance kuribole sorom nokore. Kotha kobole sorom nokore. Hoile bi, Isor atma ami khan logote naha tak tu sorom lage de. Ketia King David logote Isor atma ahi jaise, tai pura ekdum jump kuri kena Isor laga na mucha kurise to. Tai raja thaka bi pahori jaise to. Hoile bi, tai laga maiki logote Isor atma nathaka pra, maiki pra taike insult kurise to, hashi dise to. Same ami khan laga life te Isor atma nathaka tak tu moi khan manu ke hashi thakibole ase de. Hosa rasta najanibo. Sorom pra bandi kena rakhibole ase hoile bi, ketia Isor la spirit tu ami khan la opor te ahi jabo, ami khan logote kam kuribole start kuribo, bohibole napara hoi jabo de. Jabole, apna mon pra rukhibole napara hoi jabo. Etu nimite aji ami khan biswas kura tu born again Christian hobo lage o. Notun jonom kura manu hobo lage. Mangso pra Christian kura tu kam nai. Hoile bi relation hobo lage Jesus Christ logote. Kile koile tai hi moi khan la savior ase. Aru Christian manu ekta tu tai born again nohoa tak tu tai Christian nohoi de. Age te ami la friend pra koise, moi jun tu ekta bosti ase, tai pra ami la A to Z jani ase, ami bi tai la A to Z jani ase moi jun tu. Aru moi jun tu, moi bi tai bi life tu change nokura age te, moi jun tu iman close friend nohoi de. Ekta bosti hoile bi iman close friend thaka nai. Hoile bi ketia moi change hoise, etu piche te aru bi tai bi moi la piche te change hoise. Etu piche te hi moi jun eke logote berabole parise to. Moi change hoi kena tai change nohoa tak tu moi jun ekta step jabo napare thakise de. Hoile bi ketia tai bi moi change hoa piche te ketia tai bi change kurise. Etu piche te hi moi jun tu eke logote Assam te bi kot kot te bi moi jun ketia moi tai la ghor te jai, moi jun 1 baji 2 baji bi nohomai, kotha kuri thake. Misa bishi dialogue namare hoile bi Isor laga morom laga na. Kenika kuri kena change kurise, kenika age jabo lage, kenika ministry kuribo lage, etu kotha kuri thaka time te nohomai moi jun to. Tai la didi khan pra bi, aji bi apni jun to nohomabo, hodai koi thake. Ketia moi jun log pai na. Log paile bi ekdum ekta bosti ase. Eke logote kot kot te jai hoile bi notun log pa nishina na. Ekdum maiki mota pra bi sobse close tu moi jun ase to. Sabi na. Moi jun tu ekta bosti ase hoile bi, Isor ke najani kena thaka tak tu ami jun tu enika thaka nai de. Hoile bi ketia Isor ke loise, moi bi Isor ke loise, tai bi Isor ke loise. Etu piche te hi moi jun la friendship ta aro sobse close aro David aro etu Jonathan pra kenika friendship banaise etu nishina na. Ekjon ekjon ke support kuri kena. Moi la family pra bi sobse dangor la moi tai ke bhabna kuri. Same time enika chan de etu ase de. Ketia eke atma mili jai. Isor atma pra ami logote kam kura nishina. Moi la friend logote kam kurise koile to moi jun tu milibole paribo to. Hoile bi kiman friendship ase koile bi Isor atma ekta logote kam kuri ase, ekta logote kam nokure, milibole bi napare ho. To sabi. Etu nishina, moi jun tu born again hoa piche te hi bishi close kurise. Aru etia tu kot kot jabole bi eke logote jai. Dusra manu ke beraise koile tu tai logote kobole para nishina napare to. Tai bi enika same ami logote feel kure to. Same, Isor atma bi ami khan pra born again nokuri kena Isor ke serve kuri ase koile to, Isor bi tai la mon sob tu ami khan logote kobole napare de. Manu manu bitor te bi, friendship bitor te bi, maiki mota bitor te bi, tai khan la mon sob kobole napare to. Etu nishina, moi khan biswas ase koile bi, hosa born again nokuri kena, Isor ke serve kuri ase, hosa atma te notun jonom nokuri kena, biswasi manu ase koile to, Isor bi tai la mon sob tu ami khan logote dibole napare ho. Ami khan logote thakibole napara hoi jai ho.